Ben, Jonathan Miller, kendimi daima mantıklı bir adam olarak tanımladım. Bir yazılım mühendisiyim ve hayatımın çoğunu rasyonel kurallarla geçirdim. Eşim Martha ve 7 yaşındaki oğlumuz Ethan'la birlikte Washington'ın kırsalında, şehir merkezinden biraz uzakta, eski ve büyük bir evde yaşıyoruz. Kasım ayının boğucu, gri havası çöktüğünde bu izolasyonun bir rahatlık değil, bir tuzak olduğunu hissetmeye başladım. Her yıl Noel yaklaşırken küçük bir ritüelimiz vardı. Ethan, Noel Baba'ya yazdığı mektubu, sihirli bir posta kutusuymuş gibi yanmayan şöminenin soğuk ocağına bırakırdı. Bu, bizim küçük masum aile geleneğimizdi. Ancak bu yıl, Ethan mektubunu yazmadan önce, şöminenin etrafında biraz temizlik yapmam gerekiyordu. Kış geliyordu ve bacayı, kurum birikimine ve olası hayvan tıkanıklıklarına karşı kontrol etmek, sadece bir ev sahibinin yapması gereken güvenlik amaçlı rutin bir işti. Uzun bir demir çubukla bacanın derinliklerini yoklarken, damperin hemen yakınında borunun içinde sert bir şeye çarptım. Demir çubuk tuğlalara sürtünerek ince, kuru bir ses çıkardı. Dikkatlice çubuğu kullanarak engeli aşağı itmeyi başardım ve nesne ocağın tabanına düştü. El feneriyle eğildiğimde bunun kalın, hafifçe kararmış kenarları olan yaşlı bir parşömen kağıdı parçası olduğunu gördüm. Kağıt, Ethan'ın her zaman kullandığı renkli çocuk kağıtlarından değildi. Üzerindeki yazı keskin, siyah mürekkeple yazılmıştı. El yazısı 7 yaşındaki bir çocuğun dağınık karalamaları yerine inanılmaz derecede titiz ve düzgündü. Neredeyse kaligrafi gibi. Ancak yakından baktığımda hafifçe titrek duruyordu. Sanki yabancı bir el her harfi aşırı dikkatle çizmeye zorlanmış gibiydi. Bu yazı ne Ethan'a ne de Martha'ya aitti. En önemlisi, bu kağıt, evin içine giriş çıkışın sembolik yolu olan bacanın derinliklerine sıkışmıştı. Mektubun dış görünüşü kadar içeriği de korkunçtu. Altında Ethan Miller imzası vardı. Ama Noel Baba'dan istenenler oyuncak ya da video oyunları değildi. Bunun yerine evimizdeki yaşamla ilgili talepler listeleniyordu. Şunlar yazıyordu. Sevgili Noel Baba, yeni bir bisiklete ihtiyacım yok. Eskisi yeterli. O uğultu başladığında sessizliğe ihtiyacım var. Lütfen babamın aynaya bakmayı bırakmasını sağla. Ayrıca şömine rafındaki resim duvara dönük olmalı. Bu, oyuncak talebi değildi. Bu, bizim ev hayatımızı kontrol etme girişimiydi. Birisi bizi içeriden gözlemliyordu. Önce bunun eski bir şaka olduğuna inanmaya çalıştım. Ama kağıt pahalı ve ağırdı. Ve nottan gelen koku iğrenç bir koku değildi. Aksine kuru, yanmış dumanla karışık, eski madeni paralar gibi keskin, metalik bir koku yayılıyordu. Bu bulgunun ardından evimizde bir şeylerin yanlış olduğunu gösteren küçük ayrıntıları fark etmeye başladım. Mektupta bahsedilen aile portresi şömine rafındaydı ve duvara dönüktü. Oysa daha dün onu ben düzeltmiştim. Girişte yedek anahtarları sakladığımız çekmece tamamen kapalı olması gerekirken 1 santim kadar açıktı. Bunlar büyük bir patlama gibi değil, sürekli, küçük vuruşlar gibiydi. Ethan'ı mektup hakkında sorguladım. Yazıyı inkar etti. Kendi renkli kağıdını kullandığını söyledi. Ancak Ethan da tuhaf davranmaya başlamıştı. Benim aynadaki yansımama yoğun bir şekilde bakıyor ve ev tamamen sessizken bile evin çok gürültülü olduğunda ısrar ediyordu. Bahçe cücesinin altında sakladığımız yedek anahtarı kontrol ettim. Yerinde değildi. Bu gayet somut bir kanıttı. Birisi içeri girmişti ama iletişimini sembolik olarak bacadan yapmayı seçiyordu. Duyduğum dehşet yavaş yavaş işitsel bir hal almaya başladı. Özellikle hava karardıktan sonra soğuk şömineden alçak, sürekli bir ses duymaya başladım. Bir hayvanın hışırtısı veya tırmalaması için fazla düzenliydi. Ritmik bir tık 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 sesiydi. Martha ile tüm bu olanları konuşmaya çalıştım ama kaybettiğim anahtar, dönen resimler ve bu sesler. Ne kadar paranoyakça geldiğini fark edince sustum ve daha da yalnızlaştım. Tam o anda varlık bir adım daha ileri gitti. Daha küçük, katlanmış bir kağıt parçasını kışlık ceketimin cebinde buldum. Aynı kesin, tedirgin edici el yazısıyla yazılmıştı. Ama bu kez adres farklıydı. Artık Noel Baba'ya değil, doğrudan bana hitap ediyordu. Jonathan,
Büyük saati sabahtan önce tam 3 fit sola kaydırmalısın. Görüşü engelliyor. Bu sadece bir gözlemcinin notu değildi. Bu bir emirdi. Bir zaman sınırı koyarak benden itaat bekliyordu. Artık hedef bendim. Varlığın bu talebine uymayı kesinlikle reddettim. Büyük saati yerinden oynatmayacaktım. Çünkü biliyordum ki bu itaat onların evimiz üzerindeki gücünü arttıracaktı. Bu karşı çıkış kaçınılmaz bir şeyi hızlandırdı. Ritmik tıkırtı sesi nihayet durdu. Yerine daha önce zar zor duyduğum alçak, bozuk melodik bir şarkı başladı. Buna belirgin, kısık çan sesleri eşlik ediyordu. Hemen harekete geçtim. Orijinal, kararmış mektubu alıp soğuk ocağa attım, kağıt ve çakmakla ateşe vererek o ritüelistik bağlantıyı koparmayı amaçladım. Mektup küle dönüşürken, bacanın içinde bu kez daha yüksekten gelen ağır, ıslak bir kütürtü sesi başladı. Hemen ardından bir kazıma sesi ve sonra duman rafına inen başka bir ağır küt sesi duyuldu. Gelen sesler, büyük, organik bir şeyin tuğla borudan parça parça aşağı düştüğü izlenimini veriyordu. Hemen Ethan'ı korumaya alıp kendimizi ana yatak odasına kilitledik ve bir yandan da bir davetsiz misafiri bildirmek için acil olmayan bir numarayı arıyordum. Kapıyı kapatırken kapı pervazına bantlanmış 4. bir not gördüm. Aynı kesin, tedirgin edici el yazısıyla yazılmıştı ama bu kez Ethan imzası vardı. Not sadece şunu söylüyordu: "Yeni gelenek için hazırız. Teşekkürler baba." O an oğlumun iradesinin ya da kimliğinin başarıyla yerinden edildiğini anlamıştım. Varlık gitmiyordu, yerleşmişti. Aile birliğimizin geri dönülmez bir şekilde ihlal edildiğinin son, somut kanıtı buydu.